Ian Porthouse, Bantref, Tredegar. Da ni yma o'r rhaglen ni gyda Blackbird Special gan band pres y Dirty Dozen o America. Dydyn nhw ddim yn band pres traddodiadol fel da ni'n adnabod yn y wlad yma, ond maen nhw'n chwarae cyrodiaeth bywiog a mae lot o hwyl i wneud. Da ni'n symud ymlaen wedyn i darn Folk Festival gan Dimitri Shostakovich a gael hwnna yn gerddoriaeth gath ei ddefnyddio ar y ffilm Y Gadfly yn ôl yn y 50au. Nesaf, da ni'n arddangos doniau a sgiliau yn prif euphonium chwaraewr ni, Mattew White. Mae o'n chwarae symudiad olaf allan o concerto gan Philip Sparke. Enw y symudiad yma ydy Blue Heart, a mae o'n dra wahanol i'r concertos traddodiadol, felly gobeithio wneud pawb fwynhau. Thank you.
Da ni'n gorffen y rhaglen ni gyda detholiad o ganeuon Cymraeg gan Mattew Hall o'r enw Legends y Cyfarthfa. Mae wedi trefnu nifer o alawon, megis Aberystwyth, Gwyr Harlech, Sosban Fach a nifer mwy, a mae'r band wrth i bodd yn perfformio hwn. Mae'n gwmpas yn y darn yna, yn dweud tipyn o sioe. Ie, dwi'n meddwl bod yn bwysig, enwedig canodd ar gyfer y teledu.